bafethu, welcome back to Chef The Soul TV News. If you are new, please don't forget to subscribe to this channel and also like this video. Bafethu, sesibonile kwenzakalani abantu abaningi ke kushuthi ke awumakhelwane noma ke abantu abaclose to ikhaya lakhe lo fethu ke oye wawina lapha na ke grand finale yayo ke iBig Brother Mzansi ke season 5. So bafethu ke abantu laba njengoba nibona labantu laba abantu ke abaseduze ke nakhona ke kubo ke kwa Sweet Guluva. So guys, you can react down below on the comment section and also like this video. Do subscribe on this channel. Bafethu ke congratulations to umfowethu lo oye wathola ke i-crown noma ke isicoco sokuthi ke abe i-winner yayo ke iBig Brother Mzansi. So bafethu amandla ke lawa ke akhomba ukuthi ke uZulu ke unawo amandla lawa ke akhomba ukuthi ke kahle ke thina njengabantu ke la eNingizimu Afrika when it comes to indaba ke ukuthi ke support umuntu esuke sithi siyamphusha ngempela mawuthatha ukubheka la uzonotice ukuthi kwenzakalani la, uyabona. So bafethu sibonge kakhulu kubantu ke abavotile, sibonge kakhulu ke kubantu abeseke lenkulumalanga. Don't forget to seka thina ke kuyona ke i-channel yethu. Don't forget to support us bafethu. Support us and this support bafethu ke sikhona nalapha ke on Facebook. Do follow us, do watch our videos nakhona on Facebook. It's the same page nje bafethu, it's the same name lapha ke at Chef The Soul TV News.